Hey yo, spend the day with me. Let's go. Subscribe, guys, please. Andizothi yini ke guys, like ezinye izinto zizibonekalela. Thanda ke amabhakethi ndiyawathanda. Ngibona niphula apha kule ndawo ucinga. Sinyuka apha ke siyajinyiswa ke apha. Kuhle ke bekunanantsi nature reserve. On my way to class, first class imetsi. Thexu uncembe nakabawo ndiphulile. Sihle isikolo sikhulu siyahambisa akubhizi telecom wena apps. Guys, ndiningothuke xa ndibuya ndimnyama emote because wow, uyatshisa apha. On my way to maths class, sonikwa ii-marks bethu nani. Sure. Ndiyibile ke nale picture besinika ii-marks apha kanti kwano-14 ndlela endigowa ngayo. Siyahamba apha siya kwi-ETC 101 A block. Asinikwe i-group work apha sibhizi siyadiskasa. Yes, samthanda ke la mama. Siyahamba ke siya kwa-Afrikaans ke ngoku. Ndihamba noTsepang. Akanoba ndamfuna xa ibheka uyothuka. Uthi hayi kaloku ndiyi-vlog amabhuti. Hambe i-new vlog. Umalandela. Ake siya kwa-Afrikaans ke ngoku sibuyele ekhaya. Sal 1 2 3, that's Afrikaans. Andibi lost. Besinale event ke mnani yomculo nqa ke ndibabukele wethu umzuzwana. Hey y'all, come look at this. Xojwe ke u-MC wabo mntakabanqoma ngibashiyele wathenga iphaki ke mna ke. Sovene ndibuye. Busy ke kamasini kubhizi thenga iphaki yaphela nophela imbi ke benani zadura izinto kodwa zimbi hayi kamasini. Sothi sithini siyahamba ke ngoku. I'm going home. Unibel, of course. Chuncembe nje inyawo lendoda yahamba kumana dena ngifike Unibel nakuba sina-student cards kaloku sinomalusi kumakrwalazi urumza fikile ifoni yakhe entsha. I'm so happy for my rumza. Uyavuya ke unwabile. Ndimonwabile kakhulu. Ayikho enye indlela.